Цыдӕр хорз зӕрдыл дӕ. Афтӕмӕй коцамӕ лӕвӕрд исынмӕ. Уӕд нын мӕмӕ гӕсгӕ хорз рацӕудзӕн. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл куы дзурой, уӕд хъуамӕ дӕ зӕрдӕ дӕр рухс кӕна, зӕрдӕрухсӕй хъуамӕ дзурой. Рост зӕгъыс, Филипп. Цӕй уӕдӕ, рацӕуӕм то, нӕ куыст бакӕнӕм, нӕ? Нӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ бирӕ хуыздӕр райдыдтам ирон ӕвзагыл дзурын, нӕ. Цӕг дӕм афтӕ кӕсы? Афтӕ мӕм кӕсы. Цӕй уӕдӕ, рацӕуӕм то, ревнолам. Оцӕдыстам, зоныс кӕдӕм оцӕуӕм? Кӕдӕм? Ӕри оцӕуӕм, фӕлӕу. Эн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комментаритӕ дӕр фенын бойдам нӕхӕдӕг дӕр. Нӕма дзы федтон уым, лицеймӕ дӕу нӕм роцыд. Лицеймӕ. Лицеймӕ, лицейырдӕм боцӕмӕ, стӕй уым искӕй тофӕрсыстӕм. Бӕрӕг уыдзӕн, нӕ, цӕй уӕд оцӕуӕм лицеймӕ дӕр. Пофӕрсӕм Оцӕдыстӕ, фӕлӕ ордегӕй дорд нӕ уыдзӕни лицеймӕ. Аризоныс куыд у, мӕстӕй уазал дӕр у, аризоныс куыд и хъуыды мӕм ис. Лицеймӕ фӕцӕйцӕм ӕмӕ ирон ӕвзаджы кой кӕнӕм, цӕмӕй тох дӕр ныххӕццӕ уӕм ӕмӕ уазал дӕр ма суӕм. Цӕй хорз? Пейзаж мохмӕтӕг пейзажи. Мӕнӕн оператор мӕн афтӕ куы сиса, фӕлӕ нӕ систдзӕни, уый тыххӕй мӕ уым ис мит. Ерын у ой зымӕг, фӕлӕ то нӕм мит нӕ уары. Цы зӕгъдзынӕ? Цӕмӕн нӕ уары мит? Мӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ нын тынг хъарм ахаст ис, мӕнӕ зӕрдӕты хъармдзинад, нӕ рӕдаудзинад нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Мит уарын нӕ уадзы. Гӕнӕнимӕ у афтӕ дӕр ӕй зӕгъы, уый тыххӕй ма ӕз мӕ куыд дзырдтон иу хатт ӕмӕ дыууӕ хатты, уый тыххӕй ма ирон ӕвзагыл кой кӕнӕм ӕмӕ хъарм кӕнӕм бӕстӕ, хъарм хатысӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хъарм кӕнӕм ӕмӕ мит дӕр нал уары. Мӕнӕ лӕппутӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ бахъарм кӕнӕм. Лӕппутӕ! Чи зоны, рукъы йӕнгты нӕ хӕссы мӕ мит уары цымӕ. Мит? Адам розындзӕни рукъырдги. Охта кокасой валама. Мамӕ ордыгӕй куыстой цӕсгомӕй дохтыр ӕндӕр ницы зыны, Филипп. Лӕппутӕ, мӕнӕй кӕй цыртука. Хетӕгкаты Леоны фырт Куста чи дӕн ӕй загъта? Зыдтон ӕй йӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг ӕй зыдтой? Чи ӕй нӕ зыдта? Ӕз ӕй зыдтон. Мӕн афтӕ ӕнмомын зӕгъут. Ӕргом зӕрдӕ ныхас дын чи зӕгъдзӕни? Вертӕ? Кӕцӕртӕ? Филипп, ӕргом зӕрдӕ. Вешеппор. Ома онӕй зӕгъут ерен, уӕдӕ. Кӕцы скъолайы ахуыр кӕнут? Лицей. О, Кулетоксу. Кулетоксуйы номыл. Ирон ӕвзаг уарзут нӕуи? Охурӕй кӕнут, нӕ? Уе. Цы нысӕнттӕ уын ис ирон ӕвзагӕй? Фӕнчтӕ. Алкӕмӕн дӕр? Уе. Игӕнӕн нӕй. Хетӕгкоты густой ном ӕрхъуыды кодта, уым йӕ цӕртӕм федтат, нӕ? Исты ӕмдзӕвгӕ дзы зонут? Уе. Цы ӕмдзӕвгӕ зонут Къостайӕн? Касти Иуы Рафиау, Михангом я бынабати, Устакон билау. Доктор Тедокан. Кӕмӕн Бахъавыд. Бахъавыд нӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон дуры ӕвӕрдта къӕхтӕ гӕппӕн кӕнын. Мӕ ноц лӕппу, дӕ ном цы хуыйныца? Дима. Кӕмӕй дӕ? Вонеев. Уолытӕй. Ирон ӕвзаг дӕ цӕгӕй Вонеев, Вонетай. О, Вонетай. Бахатыр кӕн, растан афикустон. Кӕс-ма, театры нӕм ахӕм актертӕ ис, Вонетай сты, зоныс сӕ? Зӕгъдзынӕн сӕ. Чи сты? Феду Дима дедушка. Зӕгъӕм, Лонеты Эдуард, нӕ? Эдуард дӕ феду, нӕ? Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕйыл арӕх вӕййын байдайы. Цыдӕр рольтӕ хъазын байдайы. Ӕвӕццӕгӕн дӕр фӕцис Филипп, фӕлӕ фӕстаг ӕвдисӕны лӕппу демӕ хъазыди. Нӕ, фӕстаг ӕвдисӕны нӕ хъазыдта. Мамо, дӕхӕдӕг та спектакльтӕм кастӕ? Исты спектакльтӕм кастӕ дӕхӕдӕг? Уым хъазгӕ дӕр кодтой мӕ каскад. Сатти ӕмӕ Бадти. Сатти ӕмӕ Бадти. Исты ма дзы хъуыды кӕныс? Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди Сатти ӕмӕ Бадтийы спектакль? Джах уыдис. Джах нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх. Дзӕбӕх. Azt кӕнӕм сывӕллӕтты Ома, мӕнӕ хом дӕр нӕм сывӕллӕттӕ лӕууынц. Иу кълосмӕ цӕут иуыл дӕр. Иу кълосмӕ цӕут. Сывӕллӕттӕ гыццыл монӕм ӕрбамбырд ут, уым ныхӕстӕ кӕнӕм, имӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ӕрбаввахс нӕм ут, ис. Филипп, ӕнӕцы сывӕллӕттӕ тынг ныфсхаст сты, мӕ мӕнӕ ныхас кӕнӕм. Цыппӕрӕм къласмӕ цӕут иуылдӕр? Ирон ӕвзаг уарзут? Э? О, тынг хорз. Цӕй дзӕбӕх дзуапп кӕнут, ныфсджын дзуапп мын кӕнут. Цӕй дӕ фӕрсун, Къоста кӕцы азы райгуырди? Кӕцы? 800. Чи загъта 800? Иу балл дӕуӕн, ӕмбулы уӕн ӕма. Дарддӕр 1800. Цӕй дзӕбӕх дзуапп кӕнут, ма кӕцы азы амардис? Кӕмӕй сахуыр кодтат? Гъӕлмӕ нӕм кастыстут не рбацыдмӕ. Цӕй дзӕбӕхӕй зонут. Цы мдзӕвгӕтӕ зонут Къостайӕн? Фыццаг кӕй фӕнды радзурын Къостайӕ ӕмдзӕвгӕ? Дӕу фӕнды? Къосто, мӕнӕ хой, мӕнӕ хоцы лӕппу дӕр схӕцыд. Мӕнӕ хой, мӕнӕ уым рлӕу. Камерӕмӕ кӕс ӕмӕ дзур. Гино, гино, гис, иргӕдынамис, къонайы хысы, аргъӕуттӕ цы. Тынко, дарддӕр чи у? Мӕнӕ хой дӕр, мӕнӕ цы лӕппу дӕр фӕнды, дӕу цы фӕнды радзурын, дӕу цы фӕнды радзурын. Дыууӕ холун, кӕмӕ кӕй ӕмдзӕвгӕ у? Хетӕгкаты Къоста, зӕгъай, радзурай. Халон, халон, ма тӕхы, халон, халон, ам зӕгъы, халон, цӕй ма ныр цы хӕрӕм, сихорӕн амал цы скӕнӕм. Дела Терчы былыл та хъӕдгӕрон ауагъдӕй лӕвмӕ хъӕлы. Ага, тынг хорз, бузныг дын. Цы хуыйны дӕ ном? Орсамат. О, ихотмӕ зӕгъы? Орсамат. Орсамат, нӕ? Кӕмӕй дӕ? Шохорботай. Шохорботай, тынг хорз, бузныг дын. Кӕй ма фӕнды радзурын, Орсамат радзырдта. Хетӕгкаты Къоста Леуаны фырт Рафиау раджы хохы цъуппӕй касти иу Рафиау. Мигъӕнгом йӕ быны бадти урсцагъд къуымбилау. Бахъазыдтынау йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта къӕхтӕ гӕппӕм кӕнон. Загъта фосалам мӕ сӕрмӕ хизӕд фӕзӕгыл. Ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста хуып зӕгъгӕхи. Пуртиазы выд фӕласта лӕг ныххӕрӕхи. Бузныг дын, бузныг. Омдзӕгъд дын кӕнут, омдзӕгъд дын кӕнут. Куыд дзӕбӕх фӕсивӕд ис. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕндзынӕ, нӕ, ам ахуыр кӕныс. Уыцы предмет цӕуы, цымӕ цы дӕ хъуыды кӕныс фӕстаг темӕ цы уыди? Хъуыбады. Хъуыбады. Уӕ бон у мӕ радзурат иу чысыл. Кӕд гӕнӕн ис? Сӕртӕй зымӕгӕй гуыбырты зымӕгӕй йӕ кӕрцы мидӕг ныхасы бады зӕронд хъуыбады нӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Кӕйдӕр дзӕгъӕлдзог лӕппуйӕ баззад йӕ сау бындурыл, кӕдӕм-иу бафтыд, уым-иу фӕкафыд кӕрдзыны мурыл. Бӕгънӕг бӕгъӕввады стонг уысмӕн ног Хуыцауы рӕстӕй. Ныхасы бады, хӕфсытӕ уасы йӕ къахы скъуыдтӕй. Ай так ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Так ус дын цыдӕр загъта, махӕн дӕр ма йӕ зӕгъ. Цы дын загъта, цӕй? Цы йын загътай? Мама нын ӕй басусӕг кӕнын, зӕгъут мын, зӕгъут мӕ махӕн дӕр. А, ранымайдзынӕ мын сӕ хауӕнтӕ. Хауӕнты кой нӕ кӕныс? Номон, гуырынон. Здӕм фӕкӕсдзынӕ. Гуырынномон, гуырынон. Афтидты ранымай мын сӕ. Хуымӕтӕгӕй сӕ фарстатӕ сын ма дзур. Дӕу дӕр фӕнды, Мӕккӕ? Кӕмӕн, цӕмӕн? Инхалал. Ды та йӕ дарддӕр кӕн. Номон чице, гуырынон, кӕцӕй, дӕттынон, кӕмӕн, цӕмӕн, иртӕстон, кӕмӕй, цӕмӕй, кӕцӕй, орастон, кӕмӕ, цӕмӕ, кӕдӕм, ӕддаг бынатон, кӕуыл, цӕуыл, цӕдисон, кӕимӕ, цӕимӕ, хуызӕн, кӕйау, цӕйау. Уе? Уе, уыдзысты ирон каналыл дӕр. Кӕсыс? Мӕ ногӕй дисты базыдтай. Гимнастка дӕ? Дӕхӕдӕг дӕр гимнастикӕмӕ цӕуыс? Шпагат бадыс? Дӕ бон уымӕ ӕрбадай шпагат, кӕд гӕнӕн ис ӕз. Фенын ма нын ӕй кӕн, куыд бадыс шпагат. Филипп! Мӕнӕ ма диссӕгтӕ! Эй, дӕ фӕкъафа, дӕр ма бацамон шпагат бадӕн, тынг мӕ фӕнды, мӕ мын никуыд вӕййы. Цӕмӕннӕ? Ма цы? Нӕ мын уӕ. Цӕй уӕдӕ, куыд нын ӕй загътай, афтӕ кӕцӕй дӕ? Армения. Аха. Фӕнды дӕ ма дын ирон дзырдтӕй цавӕрдӕр бацамонын? Ротӕлмац кӕнӕм цалдӕр ныхасы. Зӕгъӕм, цы асфальт, ӕдде асфальт ис. Асфальт зонут иронау куыд у? Куыд? Нӕ. Фӕндаг у хуымӕтӕджы фӕндаг. Куыд, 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 куыд? Сисаг. Сус. Сосе фӕндаг. Соса фӕндаг. Базыдта йӕ. Цыма ратӕлмац кӕнӕм. Арбуз зонут куыд у иронау? Ирон ӕвзаджы уроктӕ нын ис абон. Цӕуын уыдис абон? Афтӕ нӕ зӕгъдзыстут, ома уӕ ферох ис. Уый тыххӕй уын ерын уыдис. Цӕуын дзы уыди. Ирон ӕвзаг ӕви Зӕххымӕ моды. Цӕу. Ӕмдзӕвгӕ. Кӕй Кӕй ӕмдзӕвгӕ у? Мӕ мады тыххӕй. Мӕ чи ныффыста? Сидоры. Козаты Козаты Исидоры, Кӕй на? Мӕ радзура. Радзурут ма, мӕ гӕсгӕ иуылдӕр зонут. Иумӕ Иумӕ радзурдзыстут. радзурдзыстут. На, омӕ ма Тобовси радзурдтай. Ма мах тобой Таккӕ иудар бахӕццӕ Царды ӕлутон, зӕхх ӕмӕ мад, хицӕн нӕ комынц, уыдон нӕ ард, уыдон нӕ сомы. Уарзт ӕмӕ ард, царды уаг уыдон, мад ӕмӕ зӕхх, лӕг ӕмӕ гутон, зӕхх ӕмӕ дон. Фагон, фаг, бузныг. Цӕй дзӕбӕхӕй радзырдтой иумӕ, иумӕ, иу хъӕлӕсӕй. Уый дӕр гыццыл нӕу. Шесть куы шесть, фӕлӕ ма. Ой, мын загъта чызг шесть, мӕз зӕй фӕрцы ӕхсӕз нӕ, мӕ то мын чызг шесть. Хсӕз шесть нӕ. Офта куыд у? Восемь то? Аст. Тосмазунес на мой нави. Садама. Садаманы мой 99 куыд у? О, Вадиме загъта, 99 куыд у иронау? 99. 99. Ма 199 та? 199. Ӕз бузныг дзурын мӕ ахуыргӕнӕгӕн Мадина Мухтаровнайӕн. Алцӕмӕй дӕр мӕ сахуыр кодта. Нӕуи ма ӕндӕр скъолайы дӕр уыдтӕн, уым дӕр ма уыдис ахуыргӕнӕг. Ульяна Мухтаровна, уымӕн дӕр бузныг дзурын. О, тынг хорз. Искӕй ма фӕнды зӕгъын? Филипп, нӕуӕг сывӕллӕттӕ дӕр та дӕм фӕзындысты. Уӕ бонтӕ хорз, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Кӕцы къласмӕ цӕут? Цыппӕрӕм. Фӕндзӕм та? Цыппӕрӕм. Ирон ӕвзаджы ирон ӕвзагӕй дын цы нысан ис дӕ? А. Э? На, ногӕй ма зӕгъ. Цы нысан дын ис ирон ӕвзагӕй? Оценка. А, фондз. Дӕуӕн та? Фондз. Дӕуӕн та? Фондз. Фӕндзтӕ ис ирон ӕвзагӕй, нӕ? Абонон ирон ӕвзаг уыдис ӕви ирон литературӕ? Литературӕ уыди. Дӕуӕн та ӕвзаг уыдис, нӕ? Цӕй, уӕд уал дӕуӕ фӕрсын. Абон ын цахуыр кодта табу? Фос. Фос? Ӕмдзӕвгӕ у? Ӕви дзы зоныс? Бакӕс-ма. Радзы хохӕй цъуппӕй касти иуӕр рафийау, мигъӕнгон йӕ быны бадти, урс ахъуындилау, бахъазыдти йӕм йӕ зӕрдӕ, хизӕг, хизӕг. Тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ агӕптом кӕнын. Загъта фос уӕлӕммӕ. Загъта фосы ронмӕ сӕрмӕ, хизӕг уазӕгыл, ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хопп, зӕгъгӕ, йӕхи. Буртийау зывыд фӕласта лӕг ныххӕрӕхи. Кӕцы къласмӕ цӕут? Ӕстӕм. Ӕстӕм къласмӕ, нӕ? Оцо лӕвӕрд искуы фехъуыстат? Куынӕ. Лӕвӕрд, а, нӕ? Арӕх. Цы хъуыдытӕ ам и оцо лӕвӕрдмӕ кӕсгӕ? Хорз у, ӕйт. Хъуамӕ кӕстӕртӕ цы ӕвзаг хъуамӕ зоной. Алчидӕр хъуамӕ зила ӕмӕ ӕвзаг зона. Стыр адӕм ис, кӕцы ӕвзаг нӕ зоны. Ирӕттӕ сты, фӕлӕ уырыссагау зонынц. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Ирон зӕххыл дӕм ирон хъуамӕ дзурай. Тырысайы хуызтӕ цы хуызтӕ сты? Урс, сырх ма Цы нысаниуӕг сын уый зоныс? Фыч, урс сыгъдӕгдзинад, сырх хъӕбатырдзинад ӕмӕ бур хъӕздыгдзинад. Хъӕздыгдзинад фарн. У нас съемки. По-астински понимаешь? Вода? Немножко. Знаешь какие-нибудь стихи на астинском? Можешь рассказать? Да. Давай. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зарӕг, мӕ худтӕ, мӕ кӕстӕр, мӕ цин дӕр ды дӕ. Мӕ уарзон ысхӕссӕг канд фӕдзур мын, ӕдзухдӕр дӕ сӕрыл дӕн тохмӕ цӕттӕ. Ирон ӕвзагӕй дын фондз кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма дӕ фӕрсдзынӕн, цал цӕсгом ис ирон ӕвзаджы? Чи мын ӕй зӕгъдзӕни? О, цал цӕсгом ис ирон ӕвзаджы? Сколько лиц в осетинском языке? Тафта. Лицо. Нӕ, ухам, нӕ, ӕвзаджы. О, цытӕ сты? S A S D V. О, V нӕ, уый, уый. S D V. Ма бирӕон нымӕцы та? Мах, сымах, уыдон. Тынг хорз, агуыпдзӕф. Чи мӕ нӕ зыдта? Зыдта йӕ. Ды дӕр ма мын ӕй сфӕлхатт кӕн, мӕ лӕппуты загъта уый. S Ӕз дӕ уый. Фыццаг цӕсгом ца кӕцы у? Ӕз. Дыккаг? Ды. Ӕртыккаг? Уый. Бирӕон нымӕцы та? Мах, мах, сымах, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр зонынц, мӕ мамухӕм хъуыды нӕ зыны, холамо мӕнӕ сӕ уый офарсун, цӕмӕй хомо уый зондзысты. Алцыдӕр зонынц, мӕнӕ кӕй фӕнды дӕр бафарс кӕсмо. Гино гино гистана цӕут. О, цӕутӕй. Уый нӕ радзурдзынӕ. Кӕд дӕ бон у мӕнӕн радзур мӕнӕн. Гино гино гис игад намис унай хысы ӕмӕ аргъӕвта мысы. Хорз, федтон, фыццаг къласмӕ цӕмӕ цыдӕртӕ зоны дзӕбӕх. Цы зоныс? Ирон зарӕг. Азард ахӕма хъусӕндӕм. Уарзын Ирыстон дӕны кадӕй, лӕууӕм цырагъау махуырдыг. Ды дӕ нӕ уарзты ӕнусон авдӕн, дӕ нӕ цины мӕ хъыг. Рӕмыгъдӕ зӕххӕй арт, дӕ ном дын исӕм бӕрзонд. Цӕй, лӕппутӕ, мӕ чызджытӕ, хъусын дӕм дӕумӕ дӕр, дӕу дӕр цыдӕр фӕнды зӕгъын. Цы мдзӕвгӕ дзурыс? Къостайы. Кӕй, цы мдзӕвгӕ дзурыс Къостайӕн? Кӕй фыртты? Радзурмӕ, уый нӕм дзӕнӕмон ӕвӕди. Кӕй фырттӕ Толайы, кӕмӕттӕ скъолайы, алы бон дӕр дзывӕн, фӕкӕсын абетӕм, фӕфыссын беветӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕлын. Тынг хорз, бӕлыс ахуыр кӕнынмӕ? Дӕ къухцӕвды дӕр. Цӕй сывӕллӕттӕ, махӕн хатыр, фӕлӕ дарддӕр дӕр ацӕмын дӕр ам баззадыстӕм, ӕндӕр искӕимӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм. Абаддзыстут нӕ? Исчи мӕм фӕхъыг уыдзӕни? Цӕй уӕдӕ, бузныг уын, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут, алцыдӕр зонут. Мӕ мах та дарддӕр дӕр ацӕуӕм. Мах хъуамӕ зонӕм нӕ ирон ӕвзагмӕ, дзӕбӕх ахуыр кӕнӕм. Эрен мӕнӕ лӕппуйӕ хорз загъта, бузныг дам дӕн мӕ ирон ахуыргӕнӕгмӕ. Нӕ ирон ахуыргӕнӕг цӕгӕйдӕр сты, хъӕуы сӕм хъусын, хъӕуы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Зонӕй сыгъдӕг зӕрдӕйы дзурын ирон ӕвзаг хъуамӕ уа уӕ фыццаг бынатыл алкӕмӕн дӕр. Фыццаджы хъуамӕ ахуыр кӕнат уый. Мастӕ иннӕтӕ дӕр. Иннӕтӕ дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы. Уӕхӕдӕг фенын байдайут афтӕ ӕмӕ сыгъдӕг ирон ӕвзагыл алчи нӕ фӕдзурын байдайа. Куыннӕ вӕййы ахӕм адӕм дӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ мадӕлон ӕвзагыл зона дзурын. Къостайы тыххӕй уӕ фарстам. Нӕ Къоста кӕд райгуырди, уый зондзыстут? 1854 азы. Кӕцы мӕйы райгуырди? Сентябры. Нӕ, октябрь. 15 октябры, нӕ? 15. Мӕ кӕд амарди кӕцос? 1906 азы. Исты ӕмдзӕвгӕ зоныс? Оя. Дӕ бон у мӕнӕн радзурай? Оя. Радзур мӕнӕн. Тымбылӕг дӕм ӕрбацыдис, фӕхъӕр кодта ам дӕр, фезмӕлыд фӕбынӕттӕй мӕнӕ дзӕмбыга къодан. Чидӕр фейсбук зилы, байдзаг ис сӕ хордон. Ныр кӕсын йӕ риуыл кады хорзӕх орден. Ой, куыд хорз у, дӕ ном цы хуыйны? Лера. Кӕмӕй дӕ? Джиотӕй. Мадӕн ӕрдӕбон дӕ ахуыргӕнинӕгтыл ӕмбӕлдыстӕм, мӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхи лӕппуйыл дӕр ӕмбӕлдыстӕм. Мӕ Но, но, тынг дзӕбӕх мын сдзоппытӕ кодтой. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр бакастысты. Иу хъӕлӕсӕй, иу нолыварс ӕрӕмбырд сты, иу хъӕлӕсӕй фӕдзырдтой ӕмдзӕвгӕ зӕгъой, Къостайы райгуырӕн бонтӕ, йӕ мӕлӕты бон, алцыдӕр зыдтой мӕ. Бафарстон сӕ, зӕгъын, ахуыргӕнӕг чи у, мадам Фатима Германовна. Мӕ фыццаджыдӕр тынг бузныг дӕн, сывӕллӕттӕн афтӕ кӕй амонынц. Мӕ ма фӕндыд, цӕмӕй нын ирон ӕвзаджы тыххӕй исты цымыдисонӕй зӕгъой, кӕцы мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын, зӕгъӕм, кӕнӕ та раарфӕ кӕна ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон скъолайы махӕн фаг сахаттӕй, цӕмӕй ирон ӕвзаг сахуыр кӕной. Ӕмӕ архайӕм. Архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты хсӕн ирон ӕвзаг ма фесӕфа, цӕмӕй хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кӕна, дарддӕр кӕна. Ӕмӕ мӕн фӕнды нӕ ирон адӕмӕн зӕгъон, мах ирон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр ӕвзаг нӕй. Ахӕм дзырдтӕ дзы ис, ӕмӕ сӕ никӕцы ӕвзагмӕ нӕ тӕлмац кӕндзӕн, рӕсугъд дзырдтӕ. Ӕмӕ мӕ нӕ ирон адӕмӕн фӕнды ма суӕлӕхох уой нӕ ирон ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды дӕр уӕд нацийӕн нӕдӕр бомбӕ фесӕфдзӕн, нӕдӕр нӕмыг фесӕфдзӕн, нӕдӕр ничи. Ӕрмӕст ӕй фесӕфдзӕн, йӕ мадӕлон ӕвзаг куы фесӕфа, ӕви. Ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл ма уӕлӕхох кӕной, ахуыр ӕй кӕной, уарзой йӕ. Ӕмӕ йыл ӕрмӕстдӕр хъӕуы дзурын. Дзурой йӕ. Кӕй мӕ фӕнды. Зонын хъӕуы нӕ классикты, ирон классикты, литературӕйы классикты. Ӕмӕ сӕ хъӕуы зонын, се мдзӕвгӕтӕ сын ахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хӕуиуон адӕммӕ. Ӕндӕр ын ницы хъӕуы. Абайты Васойы куы фарстой, цы хъӕуы, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг зонӕм, уӕд уый загъта, зӕгъгӕ, хъӕуы ӕрмӕстдӕр бинонты хсӕн дзурын. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хӕуиуа бинонты хсӕн хъӕуы мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Стыр бузныг дӕн, ӕз дӕр ахӕм ныхас фехъуыстон, фӕзӕгъӕн, зӕгъгӕ, бӕласӕн йӕ уидӕгтӕ куы сыстуной, уӕд бахус вӕййы мӕ ӕвзаг томӕлы, бинонты хсӕнӕй йӕ уидӕгтӕ куы сыскъуыной, уӕд. Стыр бузныг дын, тынг дзӕбӕх хӕстӕм загътай. Ӕрдӕбон ма мын ахӕм ныхас загътай, ирон ӕвзаджы дам ис ныхӕстӕ, ахӕм дзырдтӕ искӕдон нӕ тӕлмац кӕнынц ӕндӕр ӕвзагмӕ. Ма цавӕрдӕр мын дзы куы зӕгъис цӕвиттонӕн, цӕмӕй сӕ ӕз дӕр бахъуыды кӕнӕм, цӕмӕ зӕрдыл дарон. Фарн. Фарн. Не тӕлмац кӕндзӕ, цӕмӕй йӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕна, уый тыххӕй цалдӕр хъуыды хъуамӕ зӕгъай. Хъӕбул. Хъӕбул уырыссагауӕй куыд зӕгъдзынӕ, нӕ йын ис, лыстӕг сӕм куы ркӕсӕм, ӕццӕ бирӕ и. Ӕмӕ уыймӕ гӕсгӕ нӕ ирон ӕвзаг у тынг хъӕзныг. Абайты Васо йӕ хуызӕн адӕмтӕ махмӕ нал уыдон ӕрдзӕй лӕвӕрдта Къостайы ӕрцӕрӕдта. Ӕмӕ Абайты Васойы куы бафарстой, зӕгъгӕ, цал ӕвзаджы зоныс, уӕд фефсӕрми, ма афтӕ цъус, дам, 40, дам, ме чи фарста, уыдон дисӕй баззадысты. Мӕ, дам, дӕхи мадӕлон ӕвзаг куыд зоныс, афтӕ та, дам, дзы цал зоныс. Мӕ, дам, афтӕ сдӕстон. Ахъуыды ма кӕн, уый гений уыди. Ӕмӕ нын Хуыцау уый раттӕд, мӕ ма нӕм Уасойы хуызӕттӕ фӕзына, Къостайы хуызӕттӕ ма нын раттӕд, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ наци хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кӕна ӕмӕ се взагыл ма уӕлӕхох кӕной. Мӕ адӕм та взаг уӕд уарздзысты, сӕ къӕбӕр дзы хӕры, сӕ бон куы уа, уӕд сӕ къӕбӕр хӕрын. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мах гыццыл уыдыстӕм, ӕмӕ уалӕ урссаджы завод нӕм уыди, мӕ сӕлдӕг арызтам, ӕмӕ йӕ уӕлӕ уыди фыс сӕлдӕг. Мӕ мах лыгъдыстӕм сӕлдӕг мын ӕри, сӕлдӕг мын ӕри. Маслайыл уыди фыст нӕлхӕ. Мӕ сӕ хонгӕ дӕр афтӕ кодтам. Ерын ӕз дуканимӕ куы бацӕуӕм мӕ куы зӕгъын, къӕдор ма мын раттут. Кӕд мӕм уӕйгӕнӕг афтӕ, уый та цы у? Мӕнӕй хъуамӕ дзурын. Ӕмӕ дзы стыр бузныг зӕгъын нӕ телынады кусджытӕн, ацы алӕвӕрд кӕй сарӕзтой, замалхатт дӕр кӕсын, сывӕллӕтты дӕр фӕрсын, байдам дысон алӕвӕрд ӕмӕ кастыстут. Ӕмӕ тынг райгонд дӕн, уыдон взаджы размӕ цыдысты, ӕмӕ уӕд цӕрӕнбон бирӕ лӕппутӕ ахӕм ӕвзонгӕй, уе взаджы тыххӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕй аразут, уый тыххӕй. Стыр бузныг дӕн. Зӕрдӕмӕ цӕугӕ уыдысты дӕ ныхӕстӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, мӕ зӕрдӕмӕ бахъардтой. Бузныг дӕн. Ирон ӕвзаджы ирон ӕвзагӕй пайда кӕнынмӕ дӕсны дӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ног ног аз ӕрхӕццӕ кӕны, мӕ нын рӕсугъд арфӕ ракӕна ирон ӕвзагыл. Уый дӕр ын куыннӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ херын нӕуӕг азмӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ӕрбалӕудзӕни тагъд рӕстӕджы нӕуӕг азы. Ӕмӕ мӕн фӕнды нӕуӕг азы нӕ адӕмӕн, цӕмӕй нын ӕрхӕсса фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Сабырдзинад уа алкӕй хӕдзары дӕр, ӕнӕниздзинад уа алкӕй хӕдзары дӕр. Чи цӕмӕ бӕллы, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фсӕст уа. Алчидӕр, алчидӕр ацы царды хӕрзтӕй хайджын суа, ӕвцамондӕн стыр Хуыцау цӕст бауарзӕд. Стыр бузныг дын, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, мӕ дӕ ныхӕстӕ цы хӕстой иуылдӕр. Стыр бузныг дын дӕ рӕстӕгӕй мын кӕй цавӕрдӕр хай кӕй кодтай. Ӕмӕ дын иу хатт дӕр та уӕлдай дӕр бузныг, мӕ наци сывӕллӕттӕн кӕй амоныс ирон ӕвзагмӕ, кӕй парахат кӕныс се хсӕн, цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй. Уӕд дӕр йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ алӕвӕрд ӕндӕр йӕ куыст йӕ кӕронмӕ фӕцӕуы. Алӕвӕрд ӕй фӕлгӕтты эксперименты уавӕр куыд ӕнтыстджын уыд, уый уӕхӕдӕг сымах уыдтат цалдӕр мӕйы. Ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр цӕуыл ахъуыды кӕна, уыдӕттӕ дзӕвгар сты. Алчидӕр нӕ йӕхицӕн скодта цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ. Мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз бакуыстам, ӕмӕ уал афон у, цӕмӕй уал абон нӕ ӕмбӕстӕгтӕн дӕр зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв. Дзӕбӕхтӕ нын ут. Хӕрзӕхсӕв, знаг ӕмбӕстӕгтӕ.